Tere õhtust, austatud külalised! Mulle tundus, et just lõi kolmas kell ja me võime oma kontsertiga alustada. Nagu te kuulutuse pealt lugesite, siis on elal palju üllatusi teile. Aga üllatusi on ka meile, sest siin majas tegelikult keegi ei tea, mis siin õhtul täna sündima hakkab. Teada on ainult esinejad, aga mis keegi teeb, seda me ei tea. Aga mul paluti esimesena esineda ja mina alustan seda kontsertetendust, mille töö pealkiri võiks olla siis ei me ette tea, mis elo meil tuua võib. Ja me kõik oleme siin ilmas tänu oma vanematele ja ma esitan teile kaks laulu. Esimese lauluga ma sooviksin tervitada, õnnitleda ja tänada eloema, et ta on kinkinud meile sellise armsa inimese. Ja teen seda lauluga, mille sõnad on kirjutanud Eloisa. Teine laul on elosõnadele. Thank you.
kätede lumme mureneb must pojeng. Hirv ringutab paradiisi õunapuandide all. Teeni ja hiilib kaevus, puhka kui sa väsid, ära lähene laekale enne, kui oled näinud und. Tere tulemast! Võtke istet, olge hää, siis on parem. Ja palun. Sinu ema ja ema ema ja ema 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 on kõik õppinud muusikat. Kes mängivad pilli, kuulevad ära sõpruse puhtad toonid. Neil on absoluutne kuulmine, õigluse ja tõe. Õigluse ja tõe muusika on see, mis teid ühendab. Muusika ongi ainuke saadik. Paremast maailmast. Väga ilus tüdruk, kuldsete kingadega, istus mu kõrvale
klapp toolile. Valgus kustus. Algas etendus. Tüdrukus ülest libises hõbedane nukk. Ma ei julgenud vaadata, kuidas silmad hiilgasid pimedas. Ja ma nägin verd. Verd. Tähekene, tillukene, kallis kullakillukene, kas sa näed ka meie maja, jääga kaetud koplioja. Tähekene, tillukene, kallis kullakillukene, vaatad läbi raaguskaase, akna all on minu aase. Tähekene, tillukene, kallis kullakillukene, katusel on valge lumi, mulle tuleb varsti uuni. Olin sel õhtul üksi nagu paljud. Ja sama palju oli minu süht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju. Mitte ükski polnud eriline. Kõik oli nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin, miks mina just, kui ma mäletaksin, miks just mina ja ma kisendasin. Jalutasin ühiselamu eest mööda. Majal oli kaks külge. Kaks pirni mädanes kõnniteel. Kaks lauda oli löödud akende ette. Aknast paistsid kaks meest, kaks naist, kaks last, kaks ohvrit, kaks õlut, kaks kuldketti, kaks kilekotti. Nii ahvatlevas ümbruses. Nii teravalt olin üks. Lisasin sammu. Miks just sina? Nuga lööb seda, kes jookseb verd. Teadsin korraga täpselt, miks mina? Siia saab sündida eelkõige selleks, et okastraadile jalg taha panna. Oodata nagu needus oma minekut ja tulekut. Aega, mil näha oma nägu veelgi selgemalt või kaotada mälu ja teha kõik heaks. Või teha minekut. Või näidata näpuga. Olin sel õhtul üksi nagu paljud. Ja sama palju oli minus üht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju. Mitte ükski polnud eriline. Kõik olid nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin, miks mina... Just kui ma mäletaksin, miks just mina ja ma kisendasin. Mis see siis ikka ära ei ole siin nii väga olla, öeldi mulle. Selles riigis janu maksab ja suured südamlikud mööndused marsivad su mõistusesse küsides, kas tahad elada või surres alistujaks tunnistatud saada. Kas tahad meie õhku? Ma tahan tänada kõiki, kes rääkisid mulle tapmisest ja ajaloolistest kangelastest, ajaloolistest näidenditest, ajaloolistest romaanidest, ajaloolistest isikutest, ajaloolistest. Kui hästi ma neid mäletan. See oleks olnud nagu eile. Tühi koolimaja, kus löödi risti esimese klassi õpilane, kellel polnud raha. Olin sel õhtul üksi nagu paljud.
Ja sama palju oli minus üht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju. Mitte ükski polnud eriline. Kõik olin nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin, miks mina, just kui ma mäletaksin, miks just mina. Ja ma kisendasin. Mäletan. Mäletan oma ristluude alandusi. Mäletan iga sisse rannanud venda ja õde, kes mu juurde tuli viisa murega ja lasi mind seejärel mu tõekspidamiste koopas mädaneda. Aga ma püsin vait, et mind risti ei löödaks. Olin sel õhtul üksi nagu paljud. Ja sama palju oli minus üht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju. Mitte ükski polnud eriline. Kõik olid nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin. Miks? Mina. Aga ma ei mäleta, millise vastuse sain. Küllap lükkavad nad kivid eest, siis on kergem. Mida ma nendega siis peale hakkan? Veeretan tagasi, kellegi teise ette. Löön käega ja teen, nagu oleks mind ilma asjata nähtud. Aga enne tõmban neid alt, nagu jaksan. Irvitan. Võitlen oma igapäevase masenduse eest. Käed risti rinnale asetan ja vaatan, et mu valgus ei paistaks silma. See oli lapsepõlv. Lähen riigi aastapäeva vastuvõtule. Jooma nendega koos, kes ütlevad, et armastavad vabadust, olles vaba riigiga üks. Lähen riigi aastapäeva vastuvõtule. Jooma vanade meeste terviseks, kes surevad tänaval ja laste terviseks, kes surevad haiglas, eemaldatuna oma vaestest ja halbadest emadest. Lähen riigi aastapäeva vastuvõtule. Jooma kõigi terviseks, kes elavad telkides või magavad pangaautomaadi kabiinides. Lähen riigi aastapäeva vastuvõtule. Kopsud terved, närvid korras, riie langev. Jääma pildile, klaas käes. Igavikku, süda omal kohal. Selgub viimaks, et paljudes kodudes ei ole enam hea juua kohvi, kui tõmbab tee. Selgub, et telefon peab helisema ja kõigest peab palju teadma. Välja arvatud? Luulest! No, seda jõuab veel. Miks kirjutada nendel teemadel? See upsakas kalk ja sapine mana tuleks adresseerida neile, kes luulest lugu ei pea, mitte neile, kes tänuga loevad. Miks olla kriitiline, kui elus on nii palju ilusat,
nii ohtralt vaatamisväärset, külluslikult kõike, millest rõõmu tunda. Lugejad tahavad tunda sõna mõnu, mõtteid beebina heaolu tundes emmata. Pealegi, praegu me oleme vabad, iroonia aeg on ümber. Negatiivsus peletab ega meelita raha sisse, nagu kirjandus tuleb pumerangina endale tagasi. Kõik sõltub mõtlemisest. Inimesed ei tahagi lugeda. Neid heidutab selline toon. Nad põrkuvad eemale. Vot, lugemise asemel hakkavad roose kasvatama. Asuvad meisterdama puidust falloseid. Hääletavad kaubanduskeskuste vastu. Moodustavad uue partei. Palvetavad. Jätavad kätte maksmata. Seksivad ainult seadusliku abikaasaga. Mõtlevad teiste inimeste peale. Sõidavad Indiasse ja saavad materialismi ahelaist vabaks. Näevad nälgivaid imikuid saamas igapäevase elu osaks. Nendega harjub täiesti ära. Aga kulgemises ei ole kohta tugevatele kirgedele. Kulgemine, see on kui ideaalne kirjandus. Flow. Miks kirjutada nendel teemadel? Miks on raske uppuda soolases vees? Ja mis te arvate? Kas kirjutamine on üldse mingisugune töö? Vot, töömees värvib kaht akent. Mõlemat ainult väljast poolt. Värv on hea, kuivab kiiresti. Töömees töötab vaid 6 tundi. Ta ütleb, et on nüüd valmis. Küsib töötasuks 100 eurot ja tahab sulaa. Mõistate isegi. Rahakotis on 50 senti, vabandust, eurot. Teine 50 peab olema kapis. Peab olema. Palun ole. Uks läheb töömehe järel kinni. Aknad kuivavad päikesepaistel. Päev valmis ja elatud. Tööd tehtud. Vaid kirjatöö laual lahti. Seda tuleb veel viimistleda. Ühed kirjutavad raamatuid. Teised kirjutavad kirju. Mina sain kirja Rannakülast. Sonja Åkessoni ainetel on see kirjutatud. Te kindlasti kõik teate, kes oli Sonja Åkesson. Oli Rootsi luuletaja, sündis, töötas, elas, suri. Kirjutan sulle. Kas kuuled? See laul kostab naaberaiast. Seal mängib raadio. Peremees trimmib muru. Ütles, et laupäevaks on tal tellitud kunstnik naaberkülast, kes maalib merevaate aias kõrguvale pannoole. Üle tänava aga on maja, mille katus peaaegu laguneb. Perenaine on Soomes. Aitab seal tütre lapsi hoida, kes sai sinna koristajaks. Jumal tänatud! Külas pole ju tööd. Silver istub garaasis. Seal on ta teine kodu. Mootorrattad ja kaubik. Noh, ega nad muud ei tee, kui putitavad ja parandavad. Saunikuga siis joovad õlut. Saunikud muidu naerdakse. Elab Silveri armust. Noh, kui vaja, teeb puid ja laob riita. Kui viina saab, läheb lolliks. Nõuab raha neilt, kelle heaks ta töötab. Ka juuti naerdakse. Noh, et kas laupäeval töötab. Ta küll ei vasta, kuid ehitab hästi. Küsida oskab korralikult, sest elatab naise ja lapsed. Kaval on ikkagi juut. Kino. Enam ei ole. See põles maha. Täpsemalt
põletati. No jah, krunt oli maguses kohas. Ka rahvamaja ei ole enam. See oli miljoni vaatega platsil. Süüdati öösi. Praegu platsile ostjaid pole. Mereäärne restoran samuti. Vaid peldiku auk on järel. Kool veel hingitseb. Pood on alles. Noh, kus nad muidu peaparandust saaks. Laupäeviti tulevad Rakverest. Siis on rannalgi elu. Mängivad palli. Aha. Kusevad kõrkjaisse. No noored on ikka noored. Burgeriputka juures keeb elu. Rulad ja rollerid, sakid sees. Kaks nädalat suvest putka on lahti. Elame ära. Sõidame linna tööle. Igal hommikul. Oleme harjunud. Kirjuta. Postimaja on alles. Otse kui uus. Remonditud teine. Annab lootust. Ja apteek. Ja raamatu kogus on wifi. Teinegi kiri rannakülast. Samuti Sonja Åkesson ja ainetel. Nüüd te juba teate, kes on Sonja Åkesson. Rootsi luuletaja. Sündis, elas, töötas, suri. Ega jaanipäev jumala vihmane. Mitte midagi rannas ei toimu. Aastast aastasse sussutab lõket endel ja poldid panevad hagu. Need pole kohalikud, nad viitsivad. Mõned longerod, siis tuleb uni. Juba aastaid miskit ei toimu. Ainult Helenal sündisid kolmikud. Miskit ei toimu, kui välja arvata Joosep on samuti saanud isaks. Ah jaa, ka Laura Liisa sai tütre. Iga jaanipäev jumala vihmane. Kooli remonditud spordiplatsil istuvad Markus, Kevin ja Annegret. Saadavad sõnumeid noorte saatesse. Jaanipäev jälle jumala vihmane, tra mitte midagi rannas ei toimu. Aga see oli üks teine aeg. See oli rammusaeg. Rammusaeg. Millal sa läbi saad? Millal sa oled ometi läbi? Oma jultunud haavaga näoli maas. Kaitse süstita. Sportlikust huvist. Üksnes enese poris. Aga millist aega mul oodata ongi? Mida mul aknast vaadata ongi siin, kus mu silmad ei näe? Siin, kus ma palveid ei loe, sest keegi võib kuulda ta nime. Keegi võib ärgata ellu või keerata raadio lahti. Kas seda, et jõgi su kaatreid täis või õuel kisklevad mersud parkimiskoha pärast? Pisemad kajakaist. Aga millist aega ma tahan? Ja kas see sajas, sajakski lund? Jäätuks aknaklaas enam? Või oleks ainult vihm? Ja mis on vihm? Millist aega ma tahan?
milline tahab mind. Olen imesid uskund. Midagi suuremat igast päevast. Olen imedes pettund. Lapsena uskusin jõuluimet ja kevade imet ja suve imet ja sügisel tundus kõik just kui imeks end ette valmistavat ja juba see ootus oli kui ime. Ei tulnud imet, millesse uskusin. Kõik libises mööda. Lagunes. Roiskus. Kord lõikava tuule käes mõistsin, tuul ongi ime. Kõik tavaline või lihtne või mõttetu, millele trotslikult alistusin, mida ma iial ei ihaldanud. Ainult see oli ime. Läbistab. Torkab. Teeb valu. Traageldab vari ja päriselud. Tõmbab kokku ihade tühikud. Ime on nõel. Kangas. Hing. Rahaga ei osta midagi ja ma ei kirjuta ka ridagi. Nii ma lihtsalt seisan siin, et see oleks teile piin, sest te teate joogid juba ootava. Kas tunneksid ära tõe, mis asub su lapsepõlves? Sääl, kus sa nägid veel, nüüd, mil sa kõneled. Eraldad puhtaid teri, puhtad on kurbused. Vahel sa puhkad varjus valguses kasvava veski. Koos temaga pöörlepsus miski. Ja igavesed, ta tiivad. Ta on vääramatu ja raevukas. Tal on õigus. Olime tal tee peal ees. Kõik märgid näitasid lõppu. Olime talle koormaks. Ta tahab meist lahti saada. Kas peaksime tõstma käed taeva poole ja kõnelema? Oh ei, see ei lähe talle korda. Mõttetu pomin, mis nii kui nii sumbub ta mühas, aga tal on kõrini. Ta teeb me paadid pilbasteks. Teeb me tunnetest hakkliha. Olime nõdrad ja hoolimatud. Tahtsime muud kui nautida. Kell aga tiksus. Mäekõrgused ambitsioonid hakkasid sulama. Seisa nüüd selle laotuse all. Ja saa aru, et enam pole kusagile minna. Kui sul on südant, ütle, et see on ilus, et seda võiks maalida. Kui jaksad rohkem kanda, mine talle lähemale. Kas selleks pole me mitte sündinud siia, et minna talle vastu? Kas selleks pole me mitte siin?
et anda talle sõna. Nimetu ilu, mida ei lagasta kehtestav keel ja tähendust peale pressivad sõnad, on sööbinud pildi mällu. Roos on sind kujutanud. Roos on sind jäädvustanud. Sa ei näinud ta õitsemist. Ta õitses nagu kõik teised. Ära. See, mida sa näed, on teadvuse katse muuta elu millekski muuks, kui ta on. Kui see üldse on elu, nii nimetu, nagu ta on. On, nagu on. Nagu roos. Muuta roos roosiks, vaas vaasiks, pilt pildiks. Kes seda suudaks, kui pole ei vett ega lund? Kui pole kujutlusvõimet, mis hiilgaks ka pimedas ja ütleks, ah, tühja elektrist, kui sisemust läidab roos. Ära kunagi oota armastust. Ta ei tule. Kivi pole sind kunagi jätnud. Ta on veerenud teise kohta. Oma arvamuse ja andeta. Puu saab vaid kasvada. Ahjus praksudes elule tuua. Ära kunagi oota armastust. Ja ära ise hiline eal. Nüüd on kurnav teksti osa läbi ja aeg armastuseks. Kristiina Killo. Madis Mälgand. Kaido Suss. Kummardusega Olav Ehalale ja Amor Triole. Sul silitama
Sigaret nii hõõgu, mul tuli südame ja selle on mul süüdanud su kuumad suudused. Ja kui sigaret nii hõõgu, siis sinust unistan ja alati siis meenud, et mind sa armastad. Kaugel elad sa, su juurde igatsen ma, mu süda vaikselt ootama. Nüüd jääb neid päevi nii jälle siin mä. Nagu sigaret nii hõõgub, mul tuli südames ja selle on mul süüdanud. Su kuumad suudused.
Nees just kui kostaks mu trappide pealt. Aegade loor kaob silme eest ja nagu kuue aasta eest liibud mu rinnale, ununeb kõik muu, saabub lõppinale, suudlust tunneb suu. Aegade loor kaob silme eest, meenub kus kuue aasta eest. Sa ütlesid mul, danke schön, wiedersehen, wiedersehen, danke schön, schluss. Kuus aastat ma ei olnud kaotanud lootusel kohata. Kas saimad sa? Tundsin kuuldes parkentil su samme ma. Kui äkki kuulsin su sammude häält, mis kostsid kõrvu mu trappide päält. Aegade loor kaob silme eest ja nagu kuue aasta eest liibud mu rinnale, ununeb kõik muu, saabub lõppinale, suudlust tunneb suu. Aegade loor kaob silme eest, meenub kus kuue aasta eest. Sa ütlesid mul, danke schön, wiedersehen, wiedersehen, danke schön, schluss. Kuused on kullases rüüd. On külm ja kõrge põhjala ilu, kuid siiski meelest noorus aeg ei lähe. Taas meenub kõik, mis hurmas ja vallutas meid. See kirja rõõm, mist muretud lõunama öö. Nüüd vaiksel tunnil meelestub tuule held. See me meelest ei lähe jõuluõhtu Monte Carlos. Tema võlu meie hingest ei kao, kui kirkad tähed meil näitasid suurele õnnele teed. Jõuluõhtu Monte Carlos liitis ühte ka meid noori. Nüüd korraks veel olgem võtted ees Monte Carlos koos. Sinu pärast jäi, oli tantsimiseks alumine saal ja su lause mällu kummitama jäi.
listeriini, 3 kilo tälki, 5 kilo parafiini. See pulver puista, tantsu põrandale maha, seda asendab ka mesilase maha. Saime vanemaks ja ühel õhtul kallil, kui me tantsisime kooli lõpupallil, minu kõrvales ta puutus sinu suu ja sa sosistasid nagu meeletu. Sa võtta kallim, 2 kilo steariini, 3 kilo tälki, 5 kilo parafiini. See pulver puista, tantsu põrandale maha, seda asendab ka mesilase maha. Päevad lähevad tihti, elu tundub libe, aga tantsu põrand ikka püsib libe, sest me sinuga ei unustada saa seda valget ööd, mil õpetasid sa. Et võtta kallim, 2 kilo stjariini, 3 kilo talki, 5 kilo parafiini. See pulver puista, tantsu põrandale maha, seda asendab ka mesilase maha. See pulver puista, tantsu põrandale maha, seda asendab ka mesilase maha. Teie. Ja nüüd on õhtu maruline osa läbi ja algab intellektuaalne osa. Üllatusesineja Tõnis Leemets. Maestro Tõnis Leemets. Tegelikult ma tean küll. Sind.
endast üks kiir minule kingib. Kui aja sõitseb jälle mulle vastus tooma pead. Kui aga ootan asjata, oleks kahju, kurvaks jääksin ma. Tule mu juurde, kui tuleb aeg. Tule mu juurde, kui õitse vaed. Kui siis tahad olla hea, ma palun sind endast üks õis minule kingi. Aitäh! Thank you.
lõpulugu siis aegadest ammustest, aga ma mäletan küll, me mäletame küll. Thank you.
Aitäh, Tõnis! Ja nüüd on sõna Piret Viiresel, minu kõige esimesel kirjastajal. Head kuulajad, armas Elo, mul on hea meel siin tervitada ühelt poolt kirjastuse poolt ja teiselt poolt ma räägin siin natuke ka kui Tallinna Ülikooli kirjandusõppejõud. Et minu roll Elo suhtes ei ole nüüd see tõesti, et ma aastal 1993 andsin välja luulekogu Laeka lähedus, vaid ka see, et ma tegelen Eloga igal aastal. Ma õpetan teda. Ma õpetan teda üliõpilastele, Eesti filoloogia kursustel. Ma õpetan teda kirjandusteadus üliõpilastele, eesti keele ja kirjanduse õpetajatele ja ka välisüliõpilastele. Nii et Elo ei ole sugugi ülikoolis tundmatu, vaid väga tuntud ja hinnatud autor. Ja see on täiesti loomulik, sest Elo debüteeris 90, mis tähendab, et see on siis 34 aastat tagasi ja selle aja jooksul on temast tulnud Eesti üks olulisemaid luuletajaid. Me ei saa mõelda taas iseseisvusaja Eesti luulest, kui me räägi Elo Viidingust. Elo on siin väga tugevalt kindlalt sees. Elo kohta võib öelda, et ta on ühiskondlik luuletaja, ta tekstid on sotsiaalsed, kui te nüüd ise kuulsite siin selle õhtu esimest poolt, siis ei ole need pehmed ja õrnad, vaid teravad, sarkastilised, jõulised. Ja mida ma olen öelnud üliõpilastele, ma ütlen teile ka nüüd, see on sellepärast Elo usub sõna jõudu. Elo on luuletaja kõige tähtsamas ja selgemas tähenduses. Luuletaja ei ole inimene, kes on niisama, vaid tal on missioon. Ta paneb meile peegli silme ette, kas meile meeldib see, mida me sealt näeme või mitte, aga omal kombel oma tekstidega usub Elo, et ta teeb maailma paremaks. Ja nii see on. Ja täna on mul hea meel tutvustada kahte raamatut. Üks on siis Kirjanik kõneleb minuga, mis on dialoogide ja monoloogide kogu, mille on siis välja andnud kirjastus Tuum ja samal ajal on kirjastus Eksa andnud välja ka Elo 14. luulekogu ellujäämisrežiim. Nii et Elo tänast tähtpäeva tähistame kahe raamatuga. Ja palju õnne! Aitäh, Piret! Aitäh, tamlik tänu! Aitäh, Piret! Tahtsin veel lisada, et kui ma andsin Tuuma kätte oma esimese päris oma luulekogu Laeka lähedus, siis ausalt öeldes ma natukene muretsesin, et kas seda laadi luule üldse leiab kõlapinda ja võib-olla mulle koguni öeldakse, et kuule, et võtta mõni teine kirjastus, et meie niisugust eksperimentaalset teksti üldse ei taha. Aga tänu Piretile olen ma siin oma raamatutega. Aitäh!